Continuando con nuestra explicación de cómo son los tratamientos, hoy vamos a hacer una limpieza. Se siguen ocupando algunos instrumentos que tienen cierto filo que se llaman curetas, jackets, para poder retirar todo ese sarrito que es el resto de comida. Se calcifica con algunos minerales de la misma comida o a veces la misma saliva. Ocupa algo que no es tan nuevo, se llama Cavitron y tiene una punta que ahorita la vamos a ver, que tiene vibración ultrasónica y eso va rompiendo el sarrito y es mucho más rápido, un poquito más confortable para el paciente. Una de las partes que no es tan cómoda es que causa cierta sensibilidad y cuando el paciente viene un poquito inflamado pues va a haber cierta molestia que va a pasar muy rápidamente. A algunos pacientes los anestesiamos para que no tengan esa molestia, pero es al mínimo. La verdad es que con un poquito de aguante podemos hacerlo muy rápido, que es una sonrisa espectacular. Bueno, aquí vamos a empezar ya el procedimiento y vamos a ver cómo funciona. Agenda una cita con nosotros para una limpieza más rápida y sin dolor.